Isai bung 6. Pathian in zawlnei dingin Isai a sam. Kumpipa Uzzia a sih kumin Toupa laltutphah sangtaka tawisan a tu ka mu a, a puansilh mongtual in temple a dimsak vek hi. A kiangah seraph a ding ua, kha guk chiat a nei ua, a kha nih un a mai uh a khuh ua, nih in a khepekte uh a khuh ua, nih in a leng uhi. Huchiin sepaihte Toupa a siangthou hi, a siangthou hi, a siangthou hi, leitung pumpi a thupina in a dim, chiin a kidawng tuah uhi. Huchiin a kikou husa in kongpi bul suangphum nangawn a lingsak dupdup a, meikhu in innsung a dim hi. Huaitakin ken muknin pu mi ka hi a, muknin pu mite laka teng ka hih ziakin ka tung a gik hi. Na tel e, mangthang ka hita ve, ka mit in kumpipa sepaihte Toupa a mu ta ngala, ka chi hi. Huchiin seraphte laka khat, maitam akipan taiteh a teh mei-am tawi in ka kiangah a hong leng a, ka kam a hong bi hi. Ngaiin, hiai in na muk a sukha ta, huchiin na thulimlouhna lakmang ahita, na khelhna leng sawpsiang ahita, a chi hi. Huan, kua ka sawl dia, kou adia kua kuan ding ahia, chiin Toupa aw ka za hi. Huchiin ken, kei hiaiah ka om, hon sawl ve, ka chi hi. Aman, kuan inla, hiai mite va hilh in, bil in zaw za unla, theisiam bel theisiam kei un, muh zaw mu unla, theih bel thei kei un, chiin. Hiai chite lungtang khengsak inla, a bil uh ngawngsak inla, a mitte uh mit sisak in, huchilouin zaw a mit un a mu ding ua, a bil un a za ding ua, a lungtang un a thei ding ua, a hong kihei nawn ding ua, damsakin a om kha ding uh, a chi hi. Huan ken, Toupa, bangtan ahia, ahi dia, ka chi a. Aman hon dawng a, khopite a teng ding bei a suksiat a a om a, innte a mi bei a a om a, gam loih sipsip a a om a, Toupan mite gamlapi a a suan a, gam sunga mun paisan sa tampi a om masiah, huan a sunga sawm laka khat leng a om lai a om leh nek khitin a om behlap ding uhi. Himahleh nah hi leh tawsawphuk khit nunga a bula om nilouh bangin, chi siangthou a bul sum a om nilouh ahi, ka chi hi.